I am here. Dwi yma. Dwi yma. Dwi yma. Dwi yma. I am Kermit. Kermit dwi. Kermit dwi. Kermit dwi. Kermit dwi. I am not eating meat. Or, I don't eat meat. Dwi ddim yn bwyta cig. Dwi ddim yn bwyta cig. Dwi ddim yn bwyta cig. I don't drink coffee. Dwi ddim yn yfed coffi. Dwi ddim yn yfed coffi. Dwi ddim yn yfed coffi. I know. Dwi'n gwybod. Dwi'n gwybod. Dwi'n gwybod. Dwi'n gwybod. I don't know. Dwi ddim yn gwybod. Dwi ddim yn gwybod. Dwi ddim yn gwybod. I want to know. Dwi isio gwybod. Dwi isio gwybod. Dwi isio gwybod. I am away this week. Dwi ffwrdd wythnos yma. Dwi ffwrdd wythnos yma. Dwi ffwrdd wythnos yma. I'm going to sleep. Good night. Dwi'n mynd i gysgu. Nos da. Dwi'n mynd i gysgu. Nos da. Dwi'n mynd i gysgu. Nos da. I was tired. O'n i wedi blino. O'n i wedi blino. O'n i wedi blino.
I won't be here tomorrow. Fyddai ddim yma fory. Fyddai ddim yma fory. Fyddai ddim yma fory. I'll be very busy tomorrow. Fyddai'n brysur iawn fory. Fyddai'n brysur iawn fory. Fyddai'n brysur iawn fory. I am in a pickle. Dwi mewn picil. Dwi mewn picil. Dwi mewn picil. I've been sick. Dwi wedi bod yn sâl. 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 I hate football. Dwi'n casáu pêl-droed. Dwi'n casáu pêl-droed. Dwi'n casáu pêl-droed. I was going to pay. O'n i'n mynd I dalu. O'n i'n mynd I dalu. O'n i'n mynd I dalu. I wanted to be famous. O'n isio bod yn enwog. O'n isio bod yn enwog. O'n isio bod yn enwog. I have eaten everything. Dwi wedi bwyta popeth. Dwi wedi bwyta popeth. Dwi wedi bwyta popeth. I am going to make coffee. Dwi'n mynd I neud coffi. Dwi'n mynd I neud coffi. Dwi'n mynd I neud coffi. I live in the north. Dwi'n byw yn y gogledd. Dwi'n byw yn y gogledd. Dwi'n byw yn y gogledd.
I've made a mistake. Dwi wedi gwneud camgymeriad. Dwi wedi gwneud camgymeriad. Dwi wedi gwneud camgymeriad. I come from Dolly Jellu. Dwi dod o Ddolgellau. Dwi dod o Ddolgellau. Dwi dod o Ddolgellau. Dwi dod o Ddolgellau. I don't want to make coffee. Dwi ddim eisiau gwneud coffi. Dwi ddim eisiau gwneud coffi. Dwi ddim eisiau gwneud coffi. I am not a penguin. Dim penguin dwi. Dim penguin dwi. Dim penguin dwi. I was in shock. O'n I mewn sioc. O'n I mewn sioc. O'n I mewn sioc. I am learning Welsh but I am not fluent yet. Dwi'n dysgu Cymraeg ond dwi ddim yn rhugl eto. Dwi'n dysgu Cymraeg ond dwi ddim yn rhugl eto. Dwi'n dysgu Cymraeg ond dwi ddim yn rhugl eto. I will have finished. Fyddai wedi gorffen. Fyddai wedi gorffen. Fyddai wedi gorffen. I can't remember where I was. Dwi'n methu cofio lle oeddwn ni. Dwi'n methu cofio lle oeddwn ni. Dwi'n methu cofio lle oeddwn ni. I didn't like history when I was in school. O'n i ddim yn licio hanes pan o'n i'n yr ysgol. O'n i ddim yn licio hanes pan o'n i'n yr ysgol. O'n i ddim yn licio hanes pan o'n i'n yr ysgol.